How far na the business wey I introduce you to? How e dey go now? Hope you dey do am well and hope you dey refer people o, so that you go get plenty commission. Victor Isibo, you don start o. All your businesses, referral na optional. I don already put my $100 trading capital. The $100 trading capital dey trade for me. Why I go dey stress myself dey refer person? I no get that strength o. I no get that time. I no fit dey stress myself dey refer person. Why I don put $100 capital wey dey trade for me, wey I dey make money without referral? Abeg, I no fit stress myself dey refer anybody o. You be mumu. You say what? You no wan stress yourself. Chai! Poor people and pride. $100 people and laziness. Abeg o, how much profit $100 wan dey give you wey you wan take buy Ferrari? No, na make you tell me how much profit $100 capital wan give you sotey you come go buy Lambo or take build hotel for this Benin. You dey forbid to buy private jet? All those men wey dey drive private jet, they get two head? Better people dey ignore referral. Poor man like you sef dey join them, dey rubbish referral. If they call animals wey get horn, snail like you sef go show face. Even Dangote dey hustle. One thing that I'm very, very proud of is that I did not inherit any money from my father. I built everything from scratch to where I am. You with $100 capital, you dey raise shoulder. Wetin dey worry you? Are you playing? What type of playing is this? See, my friend, referral na optional true true. Whether you refer or you no refer, me I go dey make my money dey go. But the reason why I dey motivate you na because me and you na five and six and we be childhood friend. Me and you will not get 5K or 10K dollars to take trade as capital. The only way wey we fit raise am na to refer people make we collect better better bonuses. The only hope for poor man pikin na make him hustle o. And you see, for this online business, me I don promise myself say I must blow this year. If I come blow leave you now, Aproko people, they go come dey talk say I don use you. No be juju be that. You sef, you come dey plan how to kidnap me, or you fit even vex go chop winch, make you for take kill me. You no know say na so so poor and lazy people dey do evil. You don ever see billionaire wey be winch? Are you playing? What type of playing is this? This is playing. Why? Jesus is Lord. No, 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 no. If you don ever see anyone, make you tell me na. Otedola with him fine white beer beer, or Dangote go come wear that him white agbada, come grow wings for night, fly go on top one iroko tree, go dey suck person blood. No, you reason na. Otedola go do that kind thing? Too much money. Na poor people, frustrated people, na dem dey go on top iroko tree, dey hide under plantain for night, dey do evil. Wey Dangote go dey inside him AC tight bedroom, dey sleep, dey enjoy himself. Na im make I say poor people and evil, they be five and six. If I blow leave you now, they'll come dey motivate you, make you kidnap me, make you plan evil for me. Meanwhile, as I dey motivate you to hustle, you dey dull. You say you no wan refer. With your shikini $100 capital, you dey craze. You dey use your function to play. You dey use your generation to play. You dey use your next generation to play. You are doing rubbish. You think that you are doing good. You are doing lunatic, lunatic encyclopedia petanculation of jajatica. Referral is optional, no be for broke people like you o. Referral is optional, no be for poor man o. Me wey refer you to this business, I get over $2,000 capital, I still dey hustle. You carry $100 come here, come dey form retirement. The kind poverty wey go hug you, eh? E go rob Mary Kay use lipstick. My guy, go hustle. Carry your referral link, put for your head like gala. Go refer people, collect bonus, make you upgrade your capital. Orue. Oh, no, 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 no. My brother, for this life, try get money o. Who no get money, e no dey get respect o. I dey tell you, they even dey talk say na money be fine bobo. That means say no matter how you fine, if your pocket empty, omo, you be monkey. E get the way you take poor reach for community, eh? People go catch you winch. Anything lost, people go just dey suspect you. If you toast girl, she no go gree for you. If girl carry belle for you, she go go abort am. I dey tell you something, you no fit settle down for your life if you no get money. If you wan talk for family meeting, dem no go gree make you talk because you no get money. My guy, wake up o. Make you refer people, make you get bonuses o. Because that your capital na nothing o. You dey forbid to build hotel for this Benin. Poverty wey everybody share small small, only you wan carry am. Chai! Run o. The kind pride wey $100 capital people get, eh? 10K does people no get am. Chai! Before una go even bring out that $100 capital, eh? Na war. Na una dey ask question pass, unnecessary question. I dey advertise online business give one woman. She dey ask me say wetin be my favourite food. Shey you dey whine me ni? You wan poison me? Last last, after 7 years, na $100 capital na she put for the business. Jesus! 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 Jesus, my brain wan blow. 5 years of madness. Na una dey tear pass for prospect WhatsApp group. Una go dey so comfortable, una go turn am to una bedroom. Una go waste upline time sotey im go grow white bear bear. Una go dey WhatsApp group, turn monitoring spirit. Fear no go let person share screenshot of alert. Una go enter im DM dey ask am say how much be im capital. Alaye, invest your $100 in peace. When una go even start the business, na una go still dey complain pass. The profit is too small. The profit is too small. Capital small. How profit wan take big na? Okay, wait, wait. Capital na im dey bring profit. Capital small. How profit wan take big na? Ant dey born elephant? Ah! Eskelebebe tí ò lè bèbè. Okay now, your capital small. Do something about it. This project, e get referral bonus. Carry your referral link, refer people. Una go say, "I don't know how to refer. I don't know how to refer." Me wey dey refer so, I learn am come from heaven? Abi I be ogbanje? I be like person wey possess for your eye? I get two head? Apostle, we hear of this. Oga Joe, you wey I dey look so, wey you don turn, "I no sabi refer, I no sabi refer," you don turn am to national anthem. Na im you dey sing every day. I know how many babes wey get big nyash wey you dey refer enter your bed every weekend. You wey be womanizer still dey complain say you no fit refer. You are a bad boy. Only you poor, you wan still add laziness join am. Poverty plus laziness, omo, is equal to Ponzi. Because na poor people wey lazy with their shikini small capital of $100, na dem dey find where dem wan put $100 today to collect $10 million tomorrow without lifting a finger. Photo. No be juju be that. Zoom meeting, una no go attend. Learn the business, una no go gree. Refer people, una no go gree. Government don warn una about Ponzi, una no dey hear. Even Presido talk am, una no dey listen. Let the Ponzi breathe. Don't suffocate them. We have that responsibility. Victor Esibo, sure. We dey na quarrel, eh? Oh yeah, I don hear you. I go hustle. I go chat you via the link for the description for more details. Biko, leave me abeg. I go hustle. I go hustle. I don hear.